Чӑваш Енре Пӗтӗм Раҫҫейри халӑх ҫыравне хатӗрленеҫҫӗ. Ӑна 2020 ҫулта юпа уйӑхӗнче йӗркелеме палӑртнӑ. Ку пӗлтерӗшлӗ ӗҫре мӗнле улшӑнусем пулаҫҫӗ? Республикӑра пурӑнакансем статистика службин ыйтӑвӗсене хуравлама хатӗр-и? Пирӗн корреспондент Елена Дмитриева каласа кӑтартать. Раҫҫейре пурӑнакансене 10 ҫулта пӗрре шута илеҫҫӗ. 2020 ҫулхи халӑх ҫыравӗ малтанхинчен уйрӑлса тӑрать. Пӗрремӗш хут ҫынсем патшалӑх пулӑшӑвӗ кӳрекен пӗрлӗхлӗ порталта онлайн мелӗпе ыйтусене хӑйсемех хуравлама пултарӗҫ. Ҫакӑ вӗсене вӑхӑта перекетлеме пулӑшӗ. Ҫавӑн пекех ҫырав ирттермелли ятарлӑ вырӑнсене пыма юрать. Яланхи пекех специалистсем килсем тӑрӑх та ҫӳрӗҫ. Ҫырав ирттерекенсем электронлӑ планшетсемпе усӑ курӗҫ. Хуравсене ҫав самантрах ятарлӑ базӑна ярса параҫҫӗ. Ҫакӑ перепиҫ кӑтартӑвӗсене ҫулталӑк маларах пӗтӗмлетме май парӗ. Ҫынсем ҫырав пӗлтерӗшне ӑнланаҫҫӗ тата хутшӑнаҫҫӗ. Ҫакна Шупашкар урамӗсенче ирттернӗ ыйтӑм та ҫирӗплетрӗ. Хутшӑнатпӑр. Кӗртеппӗр ӗнтӗ уҫсан каласассӑн тухатпӑр. Перепись обязательно кирлӗ. Пирӗн Чӑвашра мӗн чухлӗ халӑх пурӑннине пӗлес пулать. Кам-кам пурӑнать, мӗн чухлӗ халӑх пурӑнать, пурин те пӗлсе тӑрмалла. Эпир виҫе хуравлатпӑр, пирӗн пытармалли ним те ҫук. Онлайн ҫамрӑксем валли лайӑх, а ваттисем валли киле килни чӑрмантармастчӗ. А то питӗ пропискӑсем нумай. Тӗрӗс мар питӗ приезжисем нумай, хамӑр чӑвашсем сахалланса пыратпӑр. Хутшӑнмалла, конечно, обязательно хутшӑнап. Мӗншӗн хутшӑнмалла тесе шутлатӑр? Ну, пӗлмелле ӗнтӗ, пирӗн вообще хулара миҫе ҫын пурӑнать. А если бир каймасан, перепись тумасан, вӑл тӗрӗс мар пулать вӗт-ха. Ҫавӑнпа обязательно хутшӑнмалла. Хутшӑнатпӑр, ялан хутшӑннӑ эпир. Унччен пурӑнмалла, хутшӑнмалла ӗнтӗ, саккун хушсан. Пурте хутшӑнаҫҫӗ, значит, ман та хутшӑнмалла, ҫынсенчен юлмалла мар. Мӗнле вара вӑл ниҫта та пирӗн перепись пулмасассӑн, ниҫта та количество ҫынсене ӑҫтан эпир пӗлетпӗр-ха. Ҫавӑншӑн хутшӑнасшӑн. Паллӑ пулмалла, пӗлмелле, миҫе мӗн чул халӑх пурӑнать, мӗн чул тарать. Черетлӗ ҫыравра ҫынсем пирки тӗплӗнрех информаци пухас тӗллевпе хушма ыйтусем хатӗрленӗ. Сӑмахран, мӗнле чӗлхепе кулленхи пурнӑҫра калаҫаҫҫӗ, ӑҫта ӗҫлеҫҫӗ тата пурӑнаҫҫӗ, тупӑш мӗн чухлӗ тӑваҫҫӗ тата ытти те. 2020 ҫулта мӗнпур халӑха ватти-вӗтти таранах шута илме палӑртнӑ. Районсемпе хуласенче Пӗтӗм Раҫҫейри ҫырава хатӗрленме пуҫӑннӑ та ӗнтӗ. Республикӑра ҫурла уйӑхӗнче 452 ҫырав ирттерекен ӗҫе тухать. Хальхинче вӗсем килсене кӗрсе тухмӗҫ, ҫынсемпе калаҫмӗҫ. Ҫырав ирттерекенсем ҫуртсемпе урамсене кӑна шута илеҫҫӗ. Ҫырав кӑтартӑвӗсем ҫын шутне пӗлме анчах мар. Сывлӑх сыхлавӗнче, экономикӑпа социаллӑ тытӑмсенче тӗрлӗ проект пурнӑҫа кӗртни, демографи лару-тӑрӑвне, агропромышленноҫ комплексне аталантарма пулӑшӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Владимир Синдеев.